Noj qab nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws, zoo siab koj los koom kuv rau tshooj no. Yooj yim hais lus Hmoob, tham pem, piav pem, thiab pauv tswv yim, qee zaus kuj tham raws kev xav los yog xov xwm thiab na. Xws li daim ntawm no peb tuaj piav pem me ntsis txog Ci thiab Meej, xws li tias tag kis no los yog nag hmo yom, Meej rov qab tuaj lawm Ci mus tos mas xws li ntawm no na uas kuv tau hnov ib lo lus hauv no mas zoo nkaus li hais tias Meej hais tau zoo nkaus li Meej tau tias kuv es kuv twb yuav mus tsev es kuv thiaj nqa khaub ncaws tsawg tsawg xwb no na, nej mloog seb puas yog na. Es nej mloog tag ob peb lwm seb puas yog li ntawd ces kuv mam li tham pem raws kuv txoj kev xav txuas tom qab ntxiv na. Ok, kuv tso nej mloog me tso sib ntes na. Ntshe koj no, koj tsis nqa thawv koj ev koj puas yog? Ua cas tuaj mus tsev no kuv nqa khaub ncaws tsawg. Tuaj tsev ntev ntev na, koj puas nco kuv? Nco mas, nco thiab tuaj kiag mas. Ib sib ncaim tau 10 tawm hnub tab sis hnov tau tias ib sib ncaim tau ib xyoos tiag. Ok, nej puas hnov li kuv hnov thiab cov phooj ywg zoo? Nej mloog ne, nej ho xav cas thiab? Kuv mas kuv hnov hais tias thaum Ci noog hais tias tus hlub, es koj tseem ev lub hnab koj lawm los? Lub hnab mas hnab loj loj rau khaub ncaws os, tab sis Meej nqa los qhuav qhuav xwb tsis muaj khaub ncaws hauv no mas. Ok, ces Meej thiaj teb hais tias kuv twb hais tias kuv yuav maj mus no es kuv thiaj nqa khaub ncaws tsis ntau no na, nej puas hnov ntawd? Kuv yuav maj mus tab sis nws hais kuv Hmoob Lees kuv Hmoob Dawb na ces nws hais sis sis tab sis zoo mloog ces nws hais tias nws tuaj no, nws tuaj tsuag tsuag xwb nws maj rov qab mus thiab nqa me xwb nqa tsawg tsawg xwb no na khaub ncaws na, kuv hnov mas kuv to taub li ntawd. Es nej ne, nej mus zoo mloog seb qhov daim video uas tas kuv tso es Ci nkawd tham na seb puas muaj li kuv hais na. Ces hais no rau sawv daws nej cov tuaj mloog kuv yom, tej no kuv ho yuav tham thauj pais raws kuv txoj kev xav uas niaj hnub no kuv pom thiab kuv xav thiab kuv paub yom, txog hais tias txoj kev ua txij ua nkawm. Yus ib tug ntxhais li Ci no mus yuav Meej no, yog Meej mus mus los los ob peb lwm li no tsim nyog Ci yuav ua li cas? Ces zaum no hnub no kuv tsis hais phem na, daim no kuv hais zoo zoo xwb, xws li kev qhuab qhia lo lus zoo kom hais tias yog Ci xav muab lub neej no, yog kuv hais qee los yog los kuj yuav, tsis yog los kuj tso tseg thiab xwb. Ok, ces kuv tham thauj pais na, nej sib ntes na. Hais no rau koj Ci, yus yog ib tug ntxhais, mas luag hais tias tus ntxhais no ntxhais qhua xwb no na, koj to taub ntxhais qhua. Luag niam thiab txiv txawm hlub koj npaum li cas npaum li twg los luag tu koj loj xwb, luag tsis tu koj laus, yog koj ib tug ntxhais. Vim cas? Luag tu koj loj tiag niam xwb ces ntxhais qhua no koj mus yuav txiv ces koj tus txiv koj xaiv tau yuav nyob rau Nplog teb, Meskas, Nyab Laj teb chaws qhov twg los koj yuav tau mus yuav lawm ces mus nrog lawv nyob na. Tsis yog hais tias yus ib tug ntxhais qhua ces yus tau lub npe tias mus yuav txiv xwb, yus ho tsis nrog tus txiv mus. Qhov no qhia tau tias koj lam yuav lub npe muaj txiv xwb, tab sis koj twb tsis txaus siab nrog koj tus txiv nyob los yog hais tias mus nyob lub teb chaws koj tus txiv nyob. Qhov no qhia tau hais tias koj twb tsis hlub lawv tsev neeg lawm na. Ces yog Meej tuaj ob peb lwm li ntawm no, ces tej zaum luag kuj muaj lus sab laj, cov laus nrog nws sab laj los kwv tij nrog nws sab laj txaus nws thiaj rov qab tuaj. Tsim nyog neb khub niam txiv no mas neb twb yuav tau sib kho sib tham kom nkag siab neb mam rov qab ua ke. Vim li cas? Vim qhov hais tias koj yeej hu tsis tau Meej rau xya hnub lawm na, xya yim hmo. Qhov no twb qhia tau ntau yam rau peb cov nyob nraum no mloog hais tias tej zaum muaj tab sis lawm no na, tab sis tau ncauj me me lawm no na. Ho txog ntawm koj ne, thaum uas koj tsis nrog Meej mus ne, yog vim li cas peb twb tsis paub thiab ne yom. Tej zaum koj kuj muaj koj ib lub hom phiaj lawm thiab os, peb tsis paub na, ces peb tsuas pom qhov tias koj tsis mus thiab xwb. Ces luag thiaj hais tias ib tug ntxhais qhua qhia tau hais tias niam thiab txiv yug tau koj los rau ntiaj teb no, yug tau koj, tu koj loj mus yuav txiv. Koj txaus siab hlo yuav tus txiv nyob rau teb chaws twg, lub ntuj twg, Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Meskas, Fab Kis los kav liam. Yog koj twb paub hais tias lub teb chaws no koj tsis xav mus nyob, ua cas koj ho mus yuav tus txiv nyob rau teb chaws ntawd? Puas yog koj lam mus dai lub npe ntawm Meej hais tias kom tau lub npe tias niam Meej los yog koj muaj txiv lawm xwb mas los? Yog li no xwb ces ua li hnub koj ua no los lub neej puas hnub twg plam hnub twg los kav liam yog lawm na. Tab sis yog koj ib tug neeg xav muaj tus txiv tiag tiag, xav muaj lub neej tiag tiag, kuv hais no rau koj ci na, zaum no kuv hais zoo zoo hais tias yus ib tug ntxhais qhua xwb, thaum hais tias yus tshais ib kauj ruam mus lawm, yus mus ua neej ib zaug lawm yom, tawm hauv niam txiv lub vaj lub tsev mus lawm, mus yuav txiv lawm no mas yom, ces koj rov qab los hnub twg, koj rov qab tuaj hnub twg ces koj yog tus qhua lawm xwb mog. Thaum koj zoo zoo neej luag ntxhi ntxhi, tsis muaj mob muaj nkeeg, los yog tias tsis muaj teeb meem dab tsi ces qhov rooj qhib lug txais tos koj na niam thiab txiv na. Tab sis yog hais tias ib hnub twg koj muaj mob kiag pib muaj mob zuj zus xwb ces lawv cab koj tes tawm rau nraum zoov xwb os peb Hmoob na. Ok, vim koj twb tawm mus yuav txiv lawm, koj twb mus ua haiv neeg ntawd lawm na, koj tsis yog lawv tsev neeg hauv tus dab tus qhua lawm na. Ces koj pib muaj mob ces lawv ntshai tsam koj tuag ces lawv cab koj tes tawm sab nraud lawm na. Cov ntxhais Hmoob txhua tus thauj pais na. Tab sis kuv yuav tham rau koj vim meej neb lub neej no me ntsis zoo li no ces koj tsis tshua nkag siab txog txoj kev yuav txiv. Ces yus rhais ib kauj ruam mus ua neej lawm ces yus niam yus txiv, niam tais yawm txiv no ces yog tus qhua lawm xwb na mog. Yus niam yus txiv tiag tiag ces yog niam pog txiv yawg uas xws li yus mus yuav tus txiv ntawd niam thiab txiv lawm os. Koj txhob nkag siab yuam kev hais tias kuv niam kuv txiv thiaj yog kuv niam kuv txiv no tsis yog na. Hnub koj sawv kev mus ua neej ces koj niam koj txiv yog niam tais yawm txiv lawm xwb. Koj niam koj txiv ces niam pog txiv yawg lawm mog. Yog hais tias koj yuav tau yim Hmoob ntawd, lawv mus tshawj los koj tau mus nyob hauv lawv lub tsev nrog lawv mus koom tshawj mus tshawj na. Yog lawv yog kev cai qub los koj tau mus nyob hauv lawv lub tsev, mus koom dab koom qhua nrog lawv na. Yog tsis li ntawd koj nyob koj li niaj hnub no peb pom xwb, lawv yog Hmoob Nyab Laj nyob pog tim Nyab Laj, lawv tseem mus kev cai qub, koj niam koj txiv nej mus kev cai tshiab lawm, koj ho nyob pog tim Nplog teb no nyob kom ze niam tais thiab yawm txiv yom tau vaj tau tsev. Tab sis ib hnub tom ntej no yus yog tsis muaj teeb meem, yog yus muaj mob thaum twg ces niam tais yawm txiv cev tes pab tsis tau koj li na mog. Koj txhob xav hais tias koj muaj mob thaum twg ces ncaj nraim tom niam tais yawm txiv tsev, ua tsis tau li ntawd. Thaum koj zoo zoo neej ces koj mus tau mas thaum koj pib muaj mob muaj nkeeg ces lawv tsis pub koj nkag lawv vaj lawv tsev na peb Hmoob na, vim koj ib tug ntxhais qhua. Ok, koj twb mus yuav txiv lawm no na. Ces qhov no thiaj qhia ncaj rau koj hais tias yus yuav tau tsev neeg, txawm ntseeg kev cai tshiab kev cai qub los yuav tau mus nrog lawv nyob, ok, mus koom na mas yom. Ib tsam ib hnub tom ntej no yus muaj teeb meem, tus yuav kho koj yog leej twg? Yog koj tus txiv thiab niam pog txiv yawg na. Koj muaj mob loj mob me mob hnyav mob sib los lawv thiaj li tseem pub koj nyob hauv lawv lub tsev, vim koj yog lawv dab lawv qhua lawm. Ho tsis li ntawd ces koj txhob cia siab hais tias niaj hnub no koj tau lub npe tias muaj meej ua koj tus txiv niam meej no mas cia. Tab sis yog hais tias koj txhob muaj mob xwb, koj muaj mob ces meej niam meej txiv yuav tau hais lo lus hais tias lam tau lub npe hais tias nws los ua peb nyab xwb tab sis nws yeej tsis nrog peb nyob, ok, yeej tsis nrog peb koom tus dab tus qhua hauv tsev no na. Ces peb yuav tsis kho thiab ces thaum ntawd tig loo rau niam tais yawm txiv. Ces peb Hmoob ces yuav hais tias, lawv yuav hais rau koj me ntxhais, peb twb tso koj mus yuav meej lawm na, ok, koj rhais ib kauj ruam mus ua lub neej tom ntej lawm na, es koj muaj mob hnub no no koj rov qab los tsis tau peb lub vaj lub tsev lawm. Ces hnub ntawd ces koj mam li paub xav txog lig tsis quaj kua muag los. Vim hais tias hnub ntawd koj mam to taub tias kev cai Hmoob no hnub kuv mus yuav txiv ces kuv ua ntxhais qhua kuv tawm rooj plaws mus ces kuv rov qab los, hais nyob ncaj tias kuv rov qab los muaj mob coj rov qab los pw hauv lub vaj lub tsev, kuv niam kuv txiv lub tsev tsis tau lawm, los yog kuv tsis yog tus dab qhua kuv los tuag tsis tau rau hauv nim no kuv niam kuv txiv lawv lub vaj lub tsev lawm no na. Ces qhov no ib qho tu siab tshaj plaws ntawm peb Hmoob na, es kuv thiaj hais tawm hais tias koj yeej paub paub koj lawm, koj yeej ntse koj lawm, tab sis yus yuav txiv no mas yus mus caum tus txiv os, nyob sab ntuj twg los yus mus sab ntuj ntawd. Tus txiv txawm hais tias mus saum ntuj nyob ntiaj teb, mus pog Phab Mab teb chaws Nyab Laj teb chaws los koj yuav tsum yuav tau nws nrog tau nws nyob koj mam li yuav nws na mog. Ces yog hais tias koj xav muaj lub neej ruaj khov li niaj hnub ntawm no, meej mus tau rau xya hnub koj tsis tau meej xwb koj twb chim chim npau taws li koj. Zaum no meej rov qab tuaj lawm, kuv ntseeg tau hais tias tsis muaj dab tsi kiag los yeej muaj me me lawm os, yeej muaj tab sis lawm na. Txawm hais tias meej hlub koj npaum li cas npaum li twg los niam pog txiv yawg yeej chim npau taws rau koj, vim yuav tau ib tug nyab coj li koj coj ces lawv tias nyab xob txhiaj na, paub los? yuav tau ib tug nyab es twb tsis tau los ua pluas noj pluas haus, twb tsis tau ua ib pluag qab rau niam thiab txiv noj, twb khiav kiag rov qab mus tim Nplog teb lawm, rov qab mus caum niam tais yawm txiv lawm, mus nyob ze lawv lawm no na. Tsis yog hais tias lawv yuav koj rau, lawv yuav ua nim no Meej rau koj na, lawv yuav koj rau Meej ho. Meej tus txiv, Meej nyob sab Nyab Laj los koj tau mus nyob Nyab Laj ho. Yog zaum no koj xav muaj lub neej ces yog tias Meej tuaj ib ob hnub li kuv hnov cov lus puas tas no xwb, es Meej rov qab ces yog zaum no koj tsis nrog Meej rov qab ces kuv ntseeg tau tias thaum neb ua neej mus tsis tau lawm. Es nej sawv daws ne, nej mloog cov lus ntawd nej puas hnov li kuv hnov thiab? Cov lus xub thawj ntawd kuv tso no nej puas xav tias yog li kuv hais thiab? Kuv hnov mas yeej Meej yeej hais Meej hais tias thaum Meej tsis qab khaub ncaws ntau los Meej tuaj me ntsis xwb Meej twb rov qab na lauj. Yog li no yog tsis yuam kev, kuv hnov tsis yuam kev, nej hnov ib yam kuv hnov thiab no mas qhia tau hais tias tej zaum Meej tuaj no, Meej tuaj tos Siab Ci, txog caij Meej rov qab Siab Ci puas nrog Meej mus xwb na. Yog Meej tuaj zaum no Meej rov qab mus, Ci tsis nrog Meej mus, xyov niam pog txiv yawg puas pub Meej yuav los a los. Vim hais tias txij Ci los mus ua lawv Yim Hmoob Xyooj lawv tus nyab ces Ci nyuam qhuav mus nyob soj nej nco nrog kuv nco zoo nkaus ib nyuag hli yom, tau ib nyuag hli xwb Ci cia li khiav rov qab tuaj tim Nplog teb ne. Ces qhov no ces kuv xav tias niam pog txiv yawg txawm yog lub xeem twg los ntshe peb yuav yuav tsis tau tus nyab zoo li no na. Ces koj xav muaj txiv nrog luag hu thiab koj tseem xav yuav Meej thiab no ces koj ob tug me nyuam ntawm koj xwb ces tso tseg kiag, xa tus me nyuam rov qab es txog caij txog nyoog Meej rov qab ces nrog Meej mus tsev xwb, es mus cev tes hlub niam pog txiv yawg, mus cev tes hlub Meej tus tub, ces qhov no twb yog ib qho koj yuav ua ib tug nyab zoo rau lawv Yim Hmoob Xyooj na. Ho yog koj coj li tam sim koj coj xwb, es koj nyob ua khob ua khuav, koj yuav nyob nrog koj niam thiab koj txiv, niam tais yawm txiv los koj nyob tsis tau. Koj yuav mus nrog Meej nyob tim Nyab Laj los koj nyob tsis tau, tsis xav mus. Koj xav nyob koj ywj siab ntawm viv ncaus koj xwb, tab sis koj tseem xav tau lub npe hais tias yog Meej poj niam thiab no na. Ces zoo li no ces nws ib qho teeb meem los ntawm peb Hmoob na. Ces txawm tias cuaj tug kaum tug qhuas koj los hais ncaj qha tias muaj ob peb tug thuam koj na, hais tias koj yog ib tug neeg xob txhiaj, ib tug neeg tsis meej pem no los mas, neeg dag no los mas, ua si nkaus xwb. Yus twb ntshaw muaj txiv es yuav tau txiv txawm txom nyem zog los yuav tau mus nrog luag cev tes nrog luag khwv. Yuav tau tus txiv txawm hais tias muaj ib tug me nyuam lawm los yuav tau mus cev tes hlub, ntxiv ntxhua rau, nrhiav noj nrhiav haus rau tus me nyuam ntawd. Niam pog txiv yawg, tsis yog hais tias yug tau tub rau koj, koj mus yuav tus tub es coj nrog koj nyob lawm. Lawv yug tau tub tuaj yuav koj mus ua lawv tus nyab mas koj tsis yog koj mus nrog lawv nyob thiab yog na. Ces koj zoo xav rau kis no cia na. Tsam zaum no Meej tuaj es Meej tuaj tsuag tsuag ib ob hnub Meej rov qab seb koj puas nrog Meej mus xwb los yog hais tias tsam nej twb muaj ncauj muaj lus, nej twb muaj me ntsis teeb meem yav tas los nej twb sib ntaus ib zaug tim Nyab Laj lawm ne. Tsam zaum lawv tuaj no, ib pliag Meej tuaj no yuav haum lawv tsis haum. Lawv tuaj no luag tsis xav yuav koj los luag yeej hais tau li os na. Vim hais tias koj muab ywj koj lub siab xwb, koj twb tsis yoog koj tus txiv ib qho, koj twb tsis yoog koj tsev neeg Hmoob Xyooj koj mus yuav nws ib qho li ne. Ib tug nyab li koj, koj xav hais tias yog koj na es koj muaj ib tug tub mus yuav tau ib tug nyab es pheej coj koj tus tub khiav tas zog mus nrog nws nyob xwb, es lawv tsis muaj nyab li los tau lub npe tias mus yuav nyab xwb, tab sis nyab yuav lawv tus tub xwb no, lawv puas yuav tau, koj puas yuav tau tus nyab ntawd na? Koj yeej tsis yuav ib yam nkaus na, ok. Ces kuv xav hais tias yog cov lus uas tas kuv hnov ntawd muaj tseeb li Meej hais no mas, kuv ntseeg tau zaum no Meej tuaj Meej lam coj lub ntsej muag luag ntxhi lo lus zoo qab zib li ntawd xwb, tab sis kuv ntseeg tau tej zaum ncauj qab zib npliag qab ntsev os. Zaum no Meej tuaj na, lo lus zoo muaj, lub ntsej muag luag ntxhi muaj, tab sis xyov puas yog Meej tuaj nrog koj nyob li yav tas los a, puas yog Meej cia li tuaj rov qab tuaj yuav koj a. Peb tsis paub na, qhov no kwv yees ua ntej xwb os, hais tias tsis muaj ntau los muaj me. Zaum no tuaj txawm tsis muaj teeb meem dab tsi los tej zaum niam pog txiv yawg tso Meej tuaj zaum no Meej rov qab yog koj tsis nrog Meej mus, tej zaum zaum no koj yuav plam Meej os, kuv xav li ntawd xwb na. Ces tsim nyog koj tau rau qhov ncauj siab siab xav hais tias yog hais tias koj yuav tau Meej nyob rau tim Nyab Laj es koj mus nrog tsis tau Meej nyob, koj mus ua tsis tau neeg nyob rau sab Nyab Laj no teb chaws tid na, puas tsim nyog koj yuav Meej thiab, puas tsim nyog Meej yuav koj thiab? Meej yuav koj ib zaug ib tug txiv lawm, ua dab tsi Meej caum koj qab xwb, tuav koj tw tsho xwb mas thiaj haum koj. Yog Meej heev hlo, Meej coj koj mus rau Nyab Laj teb chaws tid, koj tsis txaus siab mus vim txom txom nyem, ua liaj ua teb xwb kev ntxhab ntxhab. Es zoo li no koj puas xav tias Meej los yuav tau koj no na? Ces daim no ces kuv hais qhov zoo zoo li no xwb, ces hais thauj pais li no xwb. Ces nej cov phooj ywg sawv daws ne, nej ho xav li cas thiab lo lus puas tau kuv hais ntawd thiab? Thiab ib qho ntxiv na yom, xws li hais tias koj yog ib tug neeg muaj txiv lawm hnub no mus yav tod, txawm koj yuav nyob rau Nyab Laj teb chaws Nplog teb los nyob qhov twg kav liam, yog koj tsis nyiam leej twg hais koj, ntuas koj, cem koj los cem neb no los mas, tej qho phem txhob muab thaij tso saum huab saum cua ntxiv lawm no mog. Thiab tej qho uas muab duab hlawv los, thab plaub los, nim no nrhiav uas drama tej ntawd los, tej qho yus paub tias luag cem yus coj yus mus hais, txhob ua lawm na, yus tsis xav kom luag hais yus na, ok. Es tso tseg hnub no mus, hloov siab hlo, coj li neb yog txij yog nkawm, coj li neeg laus ntag, txhob coj li me nyuam yaus li nag hmo yav tod lawm xwb mas, ok. Es nyob nyob rov qab pom koj los qoj ib ce mas tso tus me nyuam xauj ob ceg no thiab. Nyob nyob meej neb siv los dag hais tias muaj qhov teeb meem no ntxiv thiab no na, txhob ua li ntxiv xwb mas, ok. Yog hais tias lawv tuaj tos koj tiag li kuv hais no, hnov cov lus ntawd no ces a tsij nrog lawv mus tsev xwb, nrog meej rov qab mus tim Nyab Laj. Ho yog koj xav hais tias mus nyob tsis tau tid no ces tej zaum koj lub neej ces tej zaum plam meej hnub ntawd lawm ntag na. Kuv xoom xais sawv no kuv twb hais li no. Ces txawm yog twb tsis yog los tham raws kev xav xwb cov phooj ywg, tham raws kev xav xwb, xav cas na, yog tias tshwm sim li cas los peb mam saib tom ntej no mus ntxiv xwb. Es ua tsaug li tuaj koom ntawm no thaum pib txog thaum xaus. Ho thiab cia siab nej tsis xav li cas rau kuv tham no, vim tham raws kev xav saum huab saum cua zaum no kuv yeej tias tham raws kev xav xwb, vim kuv tau hnov lo lus uas meej hais ntawd lawm na, kuv thiaj coj los tham xwb na. Ok li ntawd na, mam ntsib nej dua rau lwm daim, tsaug ntau.